Venez, criant de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la messe, c'est lui qui l'a faite. La terre est ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons nos prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, ayons de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Hymne acatiste, page 362, strophes 13 à 16. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, notre avocate auprès du juge juste et bon. Réjouis-toi, réconciliation pour beaucoup de pécheurs. Réjouis-toi, montre de ceux qui n'ont plus de recours. Réjouis-toi, tendresse qui surpasse tout amour. Réjouis-toi, qui nous délivre de la mort et du tombeau. Réjouis-toi, par qui le paradis s'entr'ouvre de nouveau. Réjouis-toi, clé du royaume du Christ et porte du ciel. Réjouis-toi, espérance des biens éternels. Réjouis-toi, rayonnement du soleil véritable. Réjouis-toi, éclat de la lumière sans couchant. Réjouis-toi, car tu illumines nos cœurs. Réjouis-toi, flambeau qui porte
Psaume 48. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne ma paix. Écoutez ceci tous les peuples, prêtez l'oreille habitants de l'univers. Gens du commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Pourquoi craindre au jour de malheur, la malice me talonne et me cerne. Eux se fient à leur fortune, se prévalent du surcroît de leur richesse. Jamais il ne verrait la fosse, or il verra mourir les sages. Périr aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure de la chômage. L'homme dans son luxe ne comprend pas, et ressemble au détail qu'on a. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur voix on accourt. Troupeaux que l'on parque aux enfers, la mort les mène paître. Au matin s'évanouit le village, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu rachètera mon âme, des griffes des enfers il me prendra. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort, il n'en peut rien emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme, quand sa vie il bénissait, et l'on te loue d'avoir pris soin de toi. Il va rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais ne verront la lumière. Écoutez ceci tous les peuples, prêtez l'oreille habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Psaume 80. Et de joie pour Dieu notre force, acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert tambourin, frappez la douce harpe et la lyre, sonnez du corps au mois nouveau, au jour de pleine lune notre fête. C'est la de gloire pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob.
fardeau, j'ai déchargé son épaule. Ses mains ont lâché le couffin. Dans l'oppression, tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis caché dans l'orage, je t'ai prouvé au sang de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Il n'y ait point chez toi un Dieu d'emprunt, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je les laissais à leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que le conseil. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur aduleraient, et le temps serait à jamais révolu. Je leur ai nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Que votre cœur ne se trouble pas, je vous donne la paix. Psaume 137. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où je crié, tu m'exauças. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauve. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel est ton amour. Ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Cantique d'Isaïe, page 273.
Ce jour-là, tu diras, je te rends grâce, Seigneur, tu m'avais pris en aversion. Ta colère se calme et tu me consoles. Voici le Dieu de mon salut, j'ai confiance. Plus de crainte pour moi. Car le Seigneur est ma force et mon chant. Je lui dois le salut. Il veut, je crois, vous puiserez les eaux. Aux sources du salut. Ce jour-là, vous direz, rendez grâce au Seigneur, criez son nom. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Appelez que sublime est son nom. Jouez pour le Seigneur. Car il a fait la merveille, connue de toute la terre. Jubilez, criez de joie, habitants de Sion. Car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre Travail. Tu ne peux choisir ton travail par initiative personnelle, et tu serais digne de blâme si tu n'acceptais pas un travail imposé, péchant alors par suffisance et par désobéissance. Accepte avec autant de joie de travailler à l'extérieur qu'à l'intérieur, selon ce qu'il convient et qui t'est demandé. Ne tire aucune vanité à garder beaucoup, ne tire aucune vanité à gagner beaucoup, ni amertume à gagner peu, sachant qu'avec tes frères et sœurs, tous ensemble, priant, étudiant ou travaillant successivement, c'est tous ensemble que nous devons d'un même cœur, d'une seule âme et dans le même esprit, travailler d'abord à l'œuvre de Dieu, et par-delà toutes les tâches nécessaires, choisir ensemble de vivre la meilleure part. Tout importe, mais Dieu seul suffit. Discerne donc avec le prieur et le conseil quel travail tu peux choisir ou accepter, et précise avec eux dans quelles conditions tu devras l'assumer. Crois ici la sagesse des anciens et des pères quand ils disent « On peut esquisser ce principe général qu'il faut choisir les métiers qui gardent à notre vie sa paix et sa tranquillité, qui n'offrent pas beaucoup de difficultés techniques et n'exigent pas de nous des rencontres nuisibles ou malséantes. Pour que ton travail puisse te conduire à l'unification de l'être, à la rencontre de sa valeur la plus profonde et de sa mystique cachée, veille à ce qu'il soit utile. Ton travail ne saurait être ni un passe-temps, ni une condescendance, ni une concession qui le rendrait vain ou facultatif. Veille à ce qu'il soit bien fait. Chacun doit être attentif à son propre travail, s'y appliquer soigneusement, l'accomplir intégralement sous le regard de Dieu, y apporter un zèle actif et une sollicitude empressée, sans passer futilement d'une occupation à une autre. Veille à ce qu'il soit pauvre, dans sa double dépendance de l'employeur et de la communauté, réduit dans le temps, solidaire de tous, ses gains aussitôt reversés sans pouvoir t'enrichir jamais. Veille à ce qu'il soit vécu comme un témoignage donné par ton sérieux, ta fidélité, ta serviabilité, ta joie, ton empressement, ta discrétion, ton enthousiasme, ta foi sans prosélytisme, mais en répudiant aussi les silences de la honte.
veille à ce qu'il soit équilibré et réaliste, respectant tes autres engagements, ton jour de désert, ta présence aux liturgies, exigeant sans être éreintant ni aliénant. Veille essentiellement à ce qu'il soit pour toi occasion de prière et de charité, car c'est dans l'amour que se lie toute perfection. Par-dessus tout, travaille avec crainte et tremblement à accomplir ton salut. Aussi bien Dieu est là qui opère en toi à la fois l'action et l'intention au profit de ses bienveillants desseins. Quel que soit ton travail, fais-le donc avec âme comme pour le Seigneur. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus déclarait à la foule : « Je vous le dis à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent, souhaitez du bien à ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous calomnient. À celui qui te frappe sur une joue, présente l'autre. À celui qui te prend ton manteau, laisse prendre aussi ta tunique. Donne à quiconque te demande, et ne réclame pas à celui qui te vole. Ce que vous voulez que les autres fassent pour vous, faites-le aussi pour eux. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle reconnaissance pouvez-vous attendre ? Même les pécheurs aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous en font, quelle reconnaissance pouvez-vous attendre ? Même les pécheurs en font autant. Si vous prêtez quand vous êtes sûr qu'on vous rendra, quelle reconnaissance pouvez-vous attendre ? Même les pécheurs prêtent aux pécheurs pour qu'on leur rende l'équivalent. Au contraire, aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans rien espérer en retour. Alors votre récompense sera grande et vous serez les fils du Très-Haut,
car il est bon, lui, pour les ingrats et les méchants. Soyez miséricordieux comme votre Père est miséricordieux. Ne jugez pas et vous ne serez pas jugés. Ne condamnez pas et vous ne serez pas condamnés. Pardonnez et vous serez pardonnés. Donnez et vous recevrez une mesure bien pleine, tassée, secouée, débordante, qui sera versée dans votre tablier. Car la mesure dont vous vous servez pour les autres servira aussi pour vous. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite une force de salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner d'affranchir la crainte et de livrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Nous venons vers toi, comme le publicain, et demandons pitié, à visage découvert.
Pour le saint nom de Marie, force qui nous soutient sur notre chemin de chaque jour, Dieu notre Père, nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur notre Dieu, ton Fils, en mourant sur la croix, a voulu nous donner pour mère la mère qu'il s'était choisie, la Vierge Marie. Puisque nous cherchons un sûr abri dans sa protection, accorde-nous de trouver un réconfort en invoquant son nom maternel. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous